Komnak ah minung hi kan thi in kan tlau lo. Kan thih hnu zongah nunnak um ṭhiamṭhiam rih ti kha Baibal in tu zongah kan kan chimmi si i thih hnu ah nunnak a um rih i hell um taktak, van zong um taktak i van ah zungzal umnak, cun hell ah zungzal umnak, zungzal veve hmun pahnih a um ti kha tunai ah khan a tlangpi cun kan vun theihmi si i cuka cun ahohmanh hell kal kan duh cio lo. Cun mi zong kalter kan duh hna lo, van kaiter kan duh hna, kan fale ca zongah, kan chungkhat ca zongah, kanmah pumpak zong kan si zongah. Asiahcun minute pakhat pahnih cio veve in vun kan chim ta u law, zeitindah van kai khawhnak lam si lai ti kha i hika salong kan zohtu siseh, cun Facebook kan zohtu siseh, hell tla lo tein van ah an kai khawhnak hnga ding caah zei a biapi bik? Se a biapi tuk. Tawi tein ka chim lai. Van kan kai khawhnak hnga ding caah cun hrin ṭhannak biatak kan theih hrimhrim a herh i hrin ṭhannak biatak cawnpiaktu cawnpiakmi kan ngeih hrimhrim a hau. Cu kan hrin ṭhan hnu ahcun zungzal nunnak cu kamhmi kan si. Kan zia nih a hlawh lo zongah kan hlawh hrimhrim lai lo i Pathian Pathian tinhpiakmi zia vialte kha cu kan hlawh bal lai lo nain a zia a kan tinhpiakmi lakah a ngan bik cemmi cu a fapa zumh kha a si. Jesuh kan zumh kan timi Bethlehem ah chuak i vailam ah a thimi Jesuh kha a si lawng kha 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 a tinhmi si loin Jesuh nih vailamtahnak cungin a kan limpiak i Pathian sinah a kan tuahpiakmi le kan inn dingmi dantatnak vialte a kan inpiak i a thisen in kan sualnak a kan thianternak kong, Pathian thinlung ah kan thiannak kong hi kan fian ni Pathian fa kan si hi kan i zumh bak kha cucu van kainak cu a si i hell tlaknak cu zei a si tiah cun khamhnak thawngṭha bia a si komi zei rel lo i Jesuh thisen sullam hngal lo piin Bawipa zanriah ei, Jesuh thisen sullam hngal lo piin i pumh, Pathian thangṭhat hna hi i pumh pah ko buin hell tlaknak lam cu a si. Cucaah cun khamhfian hi a herh hrimhrim. Jesuh dawtnak kong le vailam cung Jesuh a thih hnawh chan a sullam hi kan fian i kan theih hrimhrim a hau i zumhnak cu theihnak in a ra i theihnak cu Khrih kong chimnak in a rat bantukin Jesuh nih kan caah a thih hnawh chan a kong kan fian i kan theih i kan zumh hrimhrim hi a herh ko ti kha keimah ka hmuh ning tawite van chim ka duhmi si. U Thawng nih a vun chimmi cu Jesuh kha zum law na nung lai ti khi a chimmi vialte ka vun fun a si siah cun khamhnak kan co i zungzal nunnak kan ngeih khawh nakhnga ding ca i lam pakhat te cu Jesuh kha zum law na nung lai ti kha U Thawng nih vun chimmi kha al awk um lo. I amah belte pakhat te kha cungin U Thawng chimmi cungin pakhat te vun in bawmh chih kan duhmi hna cu zumh hi zeidah si ti kha tawite U Thawng chimmi he ai pehtlai ding khan vun zoh ta ka duh i nihin ah hin biakinn chung i ai pummi vialte kha interview va tuah hna law Jesuh na zum maw va ti hna law aho paoh nih ka zum an ti dih lai. A zum a timi kha thi lo van ah na kai lai maw ti hna law ka kai lai a timi cu a Khrihfabu cung zongah cun ai hngat lai nain a tam deuh nih cun ka kai lai a timi nakin ka kai lai a ti lomi an tam deuh lai. Ziah a si ahcun U Thawng nih khan Jesuh zum law van na kai lai, zungzal nunnak na ngei lai a ti ṭung i ni na Jesuh an zum ko bu ah van an kai lo ti kha ni nih kan piah ta na cu si. Tlawmpal te thazaang pek kan duhmi hna cu zumh ti hi si. Jesuh zumh cu zei khi dah si tiah cun Pa nih Jesuh cross a run khenh lio ah khan cross a run zoh ah khan Jesuh hmuh in a hmu lo. Misual hmuh bak khan Jesuh kha hmuh. Zeicahdah misual hmuh bak in Jesuh kha hmuh tiah cun Jesuh kha misual vialte aiawh ah cross ah khenhmi a si caah khan Pa nih Jesuh a run zoh ah hin Jesuh kha Jesuh hmuh na hmu lo. Jesuh kha mifir damiah nang le keimah misual hmuh kha na hmuh. Cucu pa mithmuh ning a si. Cu pa mithmuh ning cu kan sinah phuan a si i Jesuh in na ai ah thi cang tiah thawngṭha an kan chimh. Cu thawngṭha an kan chimhmi Jesuh thihnak kong na zumh a si si ahcun Pa nih nangmah kha Jesuh thihnak ah a thi tiah an hmuh bantuk khan nangmah le nangmah kha cross ah ka thi bak tiah nai fian bak a si si ahcun U Thawng na chimmi. zum law na nung lai timi sin khan a phan lai ti kha chim ka duhmi si. Cucaah nihin i biakam thar i thawngtha zumh cu cross ah ka thi bak ti i fian ka si. Kan thih bak ah khan kan chungah thlarau nih hmunhma a lak i cucu pianthar kan timi cu si. Nihin ah minung tampi nih Jesuh ka zumh nan timi hi Bethlehem khua chuak Mary nih a hrin ni thum hnu a tho ti kha cu khi tuanbia zumhmi fact pakhat khat a simi minung tuanbia a cangmi a phit a piat event pakhat a simi na hei zumh khi si. Bible nih zumh a timi a si lo. Paul nih Galati dal hnih caang kulnak a chimmi cu kei cu Khrih he khenhchih ka si a ti. Cu khenhchih a si cu zeitik ah dah ai fian ti cun Khrih ka ai ah thi bak ti a vun fian ah khan Jesuh ai ah khan amah le amah kha khenhchin a um i a fiannak kong kha si. Nihin ah thawngṭha zumh ti cu Jesuh thihnak bak ah ka thi ti kha kan i hngalh a si siah cun thawngṭha Khrih kan caah thihnak na zumh taktak cu bak i ka thi tiah nai hmuh a si siah cun cu mithi mithi te ai hmumi nu mipa chungah thlarau nih hmunhma lak lai na thih bak ah khan na nung ṭhan lai. Cu na nun ṭhanmi nunnak cu na ngeih bal lomi nunnak thar a si lai. Cu nunnak thar ngeih cu hrin ṭhan tiah Baibal nih a timi cu a si ti hi tawite chim ka duh vemi a si.